Hey guys, silo anu video to takam rakam kumríksudung silo. Kali Puja yumma Dipon Ditam ko sin patidung. Happy Kali Puja takam rakam nopé kumpasugel silo ngo ukum tokké video arombo dung. Sé:wa ngolu Dipon Ditam na saki gosa ko logaito. Odokké ukum dé mopun mara rampila édík decoration korana saki dui par disu kumsu tapuk líktung odokké. Bole ajau ko tulmul pati pelai sémung hekas ko program domoka odokké nolu tatla aipé mépoyé ngoluk kata eibali sojon ko gukani sayé, mane sojon ko sagoli doyé, soijon ko kotsu 12ta bojaro. So bolop gípam nang bike ém sin sabi ém líktakbong, sé kadupé ngolu koro kajang motara 1 kilometer. So aipé méporung sojon ko gatsung gatsung motolok iso dokap gurung émdang. Bolop pígan dom langkami sesa nolu video ém end pé kabitil dula. Finally ngo gate to putabo ngoluk dolung ngolu koro kajang motara. Odokké gate dém pura hakok duniya hojai ta kato. Pura lighting ké dora. Ekdom ulu pura lighting dora. Nolu payé, odokké ngolukké sé Babai Dipok ekdom pura phone-ot busy, bísing olop gíyé. Ngolukké bísing gíyé. Supak ngolu om gípopé sé decoration dém pura léngkanpé, kintu ajau ko bukara kaik ba. Mane bolom ubum na kapana pé nolu mane yoka. Mane porong pura ta bito rampila. Chi moma mule aidak. Takam rakam pura kalidung. Karon sojon ké eibali doyé. So, katok, wow. Sok aja cinematic sok aja léngkan mi pulupé édík kapora ji. Apuram léngkan mang, atu atu ngon léngkan bukarak maje muje. Kapé mílo porong non stop pol nunga émpila aja bukakang. Taye to poribek to kato iman sundor ke hojai dung odokké sémpé bukakang. Émpila nolu mane aiyopé léngkan nama pidung. Poribek dé sé iman sundor. Sé édík lambé giyarak di apuram sémpé lighting ké hojai lamatak sé committee kídé aipé decoration dung. So kato. Aru eibali sojon ko doyé mane. Prothombaৰৰ বাবে sojon ko ekep donamong kaya aru nolum sin léngkan bip sesai. Pa adang ko gítobong. Bukké maje muje dung. Émdaggom idokké bolo bukamabo, idokké mondir bo clean rasta. Okay, look this. Agot agot lo bole ngoluk mama panam ko gírak. Kampon atar gíra bul mondir abo gíyapan nate odokké so ledi ledi ngolu sé ngokan gíra. So aipé colour excited, nolum sin léngkan biyé. Kintu lighting kídém kobo lagibo. Look this. Diko lighting líkturam odokké injokké hek. Oh, ngoluk jongai gíra, gíkum suru bone. Supak guys, finally ngo pítakbong mondir topé, mondir dé khali khali dung, suatik tani gímara. Jega dé bulu mane mopul dung kangkan oko. Okay, sir. Okay, main gate. Sé odokké aratok poribek sé committee lok dun tani akon dém ngo sé record moka. Bí odokké lomna lomna speed pé record to ngo apuram, nolum léngkan natobong karon ngo arang olop gíyamang. So committee kídok baire olop arang olop, oino tani melao mang. Émpila ngo sin hoito jikunu dogel gítak émpila ngo olop gíyatomang. Odokké sé kato poribek, pajab sagoli dek kodung odokké bulu gutei sé bokot boisok ké preparation ila dung, sé main mondir sé bokot adu bokot dé télé kamin dung, télé karupa sé Durga mondir. Odokké sé tapona pati koro sé sagoli pajab nolu kadung aipé. Ebar sojon ko doyé. So poribek dém aru aja léngkan bip sestai. Sé odokké guys, mondir dok agot sé, so anorok gílendak, mane kapil sém anorok gílendak motunam mulok, bulu gukani édík doyé ji, bulu olo niyom kanun kídém igela atsolo pokbuchuyep. Odokké olokké pokbusul gísangge kulaba bulu olo sé sagoli jitu bolidan édém bulu doyé. Odokké so, YouTube guideline mote tu ngo baru émpé tangnam panam do léngkan gema, kintu buluk jitu léngkan narang na, bulu édém léngkan bip sestai. Supak ako ngo gílatungkong ukum gíge kula. Oke, koi tani édík kamangai, supak ako ani ko gíla ila. Pura jega borti rubo. Ato. Oke, kekono pak do. Gílakpé. Guys, su ako gíladungku, mane urmura lo lambor gílen kako, supak 12 tangki ebong 11 tangki kabong. Kintu poribek sé, mane buka, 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 aru ka obostai nai. Okay, so tani aipé gídung. Mane buka maya mane aru tani gíyai. Katok poribek. Kumnam panam ido bang su. Wah. Kintu tani pura gídung, sé kona okut karung, uri do ako karung. Mane aidung aipé.